Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Mas Bro dan Mbak Bronya. Kita ketemu lagi di channelnya Mas Agus CP. Saya ini belum dapat tempat, yaitu pemasangan burung. Saya rencana di sebelah ini hutan. Tapi sebelum pasang, mari kita cari dulu tempatnya, masuk di dalam hutan sana. Oke? Oke, Mas Bro dan Mbak Bronya, kita mau jalan di sebelah sana. Ya, seperti mantap ini lokasinya. Luas juga ini lokasinya ini. Oke, Mas Bro dan Mbak Bronya, kita mau rencana pasang di ini. Tapi terlebih dahulu kita kasih bersih dulu supaya enak pasang jeratnya. Oke. Kita kasih dekat dulu kameranya supaya agak jelas. Oke, pemasangan perangkap sudah selesai. Mari kita tunggu hasilnya. Oke, sip.
ketat kan. Oke, dapat 1 ekor lagi. Mantap. Mari kita kasih masuk dulu tempatnya. Oke, sip. Ya. Oke, cukup di situ dulu. Nanti lain waktu kita sambung lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jos.